Kami ucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang kepada calon rombongan besan dari Bukit Duri yang alhamdulillah telah tiba di tempat kami untuk sebelum ada acara serah terima acaranya adat Betawi dulu biar kita bersama-sama. Ya. Rumah gedong rumah Belanda. Tapi ada juga mobil yang kereta yang kereta yang kereta. Masuk kereta. Mari kudu permisi, Bang. Iya, Bang. Sebelumnya akan minta maaf nih, Bang. Ayah merombongan tidak berkenan di sini. Ayo ucapkan ulang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang makan segudang di pasar Jumat, Bang dulu di Jasi. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Jadi lu pengen diterima dengan senang hati? Iya, Bang. Hatinya gua gadein. Pakai ampla. Amplanya gua jual. Ususnya, lu pengen bungkus satu apa dua? Mau kang warteg. Gue mau warteg gua kasih. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-biji. Kalau lu udah datang kemari, gue pengen tahu apa aja. Oh, jadi lo pengen tahu apa aja nih, Bang? Iya, Bang. Makanya aku bakal datang nonton rumah ini. Boro-boro dikasih tahu, Bang, kopi aja kagak. Yakin banget, Bang. Ngapa gue ini buat lu? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang dalam gak bakalan laki gua anterin kemari. Oh, jadi lantaran perawan apa kemari? Lantaran perawan, Bang, masalah lantaran nenek-nenek pakai helm Gojek. Bang, di sini perawan banyak, Bang, anak kecil aja masih perawan. Saya juga tahu, Bang, anak kecil masih perawan. Siapa Bang. bilang anak kecil udah jande? Bang, nama perawan siapa itu, Bang? Bang Wewek, Bang. Oh, wewe, di sini ada dua, Bang, tukang ketoprak sama tukang gado-gado. Yang mana nih? Tanya lagi. Bukan dua-duanya, Bang. Oh, dua-duanya. Bang, bilangin juragan Ubang, Gunung Nuri terbang tinggi jauhan, terbang tinggi kagak ketangkep. Abang kemarin antaran perawan di kampung Bang Arif yang ditangkap. Bang harus kate-kate, Bang, kalau ngomong. Bang jalan-jalan ke Citra belikan untuk sembahyang. Di kampung Bang Arif banyak perawan yang cakep, tapi Pak Wewek yang dia sayang. Cuma dia yang sayang, Cuma dia yang dia sayang. yang cakep, Dia yang cakep. dia yang bohai, Dia yang bohong. Goreng. Kayak protes Kristo yang buat lu. Lo kalau ngomong jangan nyembul. Boleh, Bang. Makan apa dulu, bau banget. Makan sampah sedikit. Buset, paling kalau jelek. Bang bilang juragan Ubang, cuma-cuma dia beli lemari, tapi saya kakinya cuma tiga. Cuma-cuma dia datang kemari, tapi saya untuk pokoknya udah punya. Oh, jadi Pak Wewek orang punya, Bang. Tahu deh, Bang. Emang siapa, Bang? Gue. Emang mau Pak Wewek tambah botol kecap? Chattingannya begitu tadi malam. Mana sih lu? Bilangin udah ada yang punya, Bang. Bang, truk truk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Arif yang ngajin. Biar kata itu Pak Wewek udah yang punya, tapi baik nih, Bang Arif kagak ngerti minta jadiin. Buset, dia berkeras hati. Berkeras hati. Berkepala batu. Batu kepala nih. Kenapa tuh kepala? Biarin kalau lagi ini. Ada yang mau banting? Jangan, Bang, tadi lemas. Buset, udah lemes aja. Lu tahu Senayan? Tahu, Bang. Kalau situ baik-baik jalannya licin. Makasih, Bang, udah ngeliatin. Gue lagi pantun. Bukan dia kecil. Bang, lu tahu Senayan baik-baik jalannya licin. Daripada ditambah kagak sampai lu pilih mati apa yang batalin. Eh, Bang, harus hati-hati, Bang, kalau ngomong batu batalin aja, Bang. Emang kagak kasihan ya, Bang, sama Bang Arif. Udah make upan, udah bedakan. Apa tuh main apa ya jelek? Bang, ibarat baju kepala basah, masa kasih udah jadi bubur. Biar kata ayam mati berkawan salah, sama pun kagak bakal mundur. Lu kalau mau mundur. Eh, Bang, gimana mau mundur? Di belakang banyak mama metal. Cuma mau metal. Eh bang, lo tau ikan betutu mati di tuban? Tahu, Bang. Dalam gori kudu masaknya. Enak. Nih bang, gua punya palang pintu gaji lu masuk sebelum sulit persyaratan. Oh, jadi kalau lu masuk syaratnya, Bang. Ada lah, Bang. Ya udah, Bang, sebutin jalan Bang, aku ngap. Lu ngap, Iya. napas. Oke. Eh bang, tukang. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang ngumpet di balik batu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih bang, hadepin jagoan gue atu beratu. Oh, jadi syaratnya kudu berkelahi, Bang. Bang, lain nggak boleh takut kalau takut pulang. Bang, bintang sawan-awan, ah, itu yang berusaha tuh. Berapa banyak abang punya kawan? Jalur karsa. Air kena tuh beratu. Ini bakal hadepin atu beratu. Eh, Bang, kalau orang kawin dikeroyok, bego. Apa baru kali masuk? Jadi lu pengen lihat gue punya mainan? Iya, Bang. Nih bang. Pak, lu ngapain sih, Pak? Bisa mancing nih. Ah. Ini bang bapak gue. Apa yang mau beduk? Setengah bapak tuh. Eh bang, gini-gini bintang film GGS. Ganteng-ganteng serigala. Gendut-gendut sialan. Bang, tunjukin bang main gitu loh. Bang lihat, madang kita. Iya, Bang. Majuan Pak, majuan Pak. Maju, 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 maju. Belum tahu kenapa Main gue orang lagi. Bang, belum tahu kenapa gue mati lagi. Tidur di papan. Gembel amat lo, Bang. Cari dah. Kalau gue jualan jurus, Kalau gue biarin turun, gue nggak kontak. Pesawat taksi, Bang. Gitu, Bang. Bang, bener-bener ini layak, Bang. Ada juga, Bang, malam. Cukup, Bang, gini aja, Bang. Tahu muntah, Bang. Mana, Bang, ada yang kayak bapak gue? Iya, Bang. Udah jadi aman nih. Tahu kan? Pasar Minggu kebakaran. Tahu, Bang, kenapa? Dibilang selamat. Gue jadi sampai. Yang bakar bego. Bagus bukannya itu. Pagi-pagi, Bang, makan kue. Enak. Makan kuenya pakai lilin. Kena lemnya kue. Kalau udah ngeluarin jurus, bisa matiin. Udah termamat. Udah, Bang, kalau mau ntar ke rumah. Ya, ntar kita ke rumah ya. Kita makan habis itu semuanya. Bang, mana, Bang, jagoan lo, Bang? Tenang, Bang, masih siapin nih, Bang. Iya, Bang, jagoan gue nih, Bang. Kecil-kecil cabai rawit, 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 cabai. Ngomongnya belibet. Bang, kecil-kecil, Bang. Setiap lihat pasar, orang-orang pada nunduk. Buset, saksi, Bang. Dia telanjang, bego. Mana, Bang, ada nggak jagoan kayak dia? Bang. Ada yang terong-terongan, Bang. Serpanis mukanya lonjong. Iya, Bang. 7 hari 7 malam di musola. Ngapain dia, Bang? Ngapalin Quran? Gua kunci, bego. Ya, Bang, ngapalin Quran. Ini lawan gua, Bang. Iya, Bang. Pegangan. Pegangin. Oh iya, pegangin. Halo, Mas. Lo lawan gue? Iya, lo takut. Ya elah, kecil banget kayak botol kecap. Gue bukan botol kecap, bego. Terus apa? Begigi, Bang. Begini. Oh, begini. Jadi gue salah. Begini, Bang. Gue bukan botol kecap. Terus apaan? Botol Yakult, bego. Bego. Bukan, bego. Bang, yang namanya tikungan kagak ada yang lurus. Naik kanan, naik kiri masih pada bertulang. Kalau gua udah jalanin jurus, nasib pas mana dibawa pulang. Buset, Bang, lo jawara apa orang gila, Bang, sampai kelaparan kayak gitu. Sarapan bego. Oh, lo belum sarapan, Bang. Pantesan, Bang, kalau memble. Bang, kenapa hijau ditusuk pelatih naik perahu lurus jalannya? Banyak jawara yang mati lantaran ini terus pukulannya. Bang, Bang, tolongin, Bang. Jagoan gimana? Di sini dong lo. Wah, ngapain situ? Lanjutin. Bang, hari-hari kita nih. Ayo dong yang hitam. Perasaan gue nggak ngajar gini gue. Bang, kok kame-ame belalang kupu-kupu. Ame-ame lalang-lalang. Tepok biar rame, dua jago pindah adu. Bacot. Dari tadi dong begini. Digenangin gua ngomong. Sapi dia, Bang. Iya, gua lupa. Ya, kuda-kudanya dong. Tahu dikasih tahu, Bang. Nih. Weh, weh, weh. Weh, berantem, berantem, lu ngapain? Emang lu temen gue? Sana lu. Kita lanjutin. Aduh, Ah. Malu-malu gue lu. Jalan, Bang. Gua kasih persenan. Bang, lu udah kalah satu. Gue masih ada lagi. Tenang, Bang, jagoan gue masih banyak, Bang. Nih, Bang. Cakep-cakep sangar. Buset, dia laki atau Lo cewek? tau Kaldres? Tahu, Bang. Lo tau Pulau Gadung? Tahu. Lo tau Harmoni? Tahu, dia yang masain. Itu nama-nama terminal, bego. Mana, Bang, ada yang nggak jagoan lo? Cakep begini. Cakep. Dia tujuh kurcaci nih, Bang. Buset, pantes pendek. Lah ini lawan gue. Ngapa lu takut? Kalau ada yang kecil, yang gedean dikit. Kecil aja kayak peniti. Congkor, lu dengerin. Anak kecil makan semut rang-rang biar badan gue kecil, gue banyak jatuhin orang. Gue lalu sakti. Gue sakti bisa jalan di atas air. Epo jalan-jalan ke Bang. ke Keramat Jati. Terus? Lu bergerak gua kerja mampus, lu gak gerak gua kerja mati. Buset, serba salah po gua. Po lu dengerin ya po, burung kutilang nemplok di kali anak bebek malah lu kicau. Jangan lu bilang sekali lagi tak gua robek lu. Bacot, bacot, bacot gua. Eh, po. Apa? Eh, po. Apa? Eh, Kereta kali. Lu puyeng kepala gua. Kereta biasa kereta. Eh, Po, rendang dibagi lima, lu datang gua terima. Po, lu dengerin sekali lagi makan rendang dibagi tiga, nih gua tendang lu gak? Tuh gua jalan. Ah, gue sakit. Bang, jawara lu jelas banget, Bang. Bang dia berantem, gua mau dicopot. Peginya bego. Lu tenang aja. Mari kita jalan-jalan. Saya emang bisa jalan-jalan. Eh, main mayat deh. Udah main golf nih. Ini kalau udah main golf udah gila nih bang. Lu curang, Bro. Lu mau apa? Takut? Kagak. Ya, wah, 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 ya. Wah, wah. Wah. Ambilin, Pak. Ya elah, masa gua yang ngambilin? Kagak apa dah. Bisa gua juga. Eh, gua balikin. Coba gua pengen tahu. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Ah. Bang, bang. Mantap. Bang lu lihat coba lu kalah. Masih ada lagi lah. Tenang bang, masih ada gue. Nah lo siapa? Gue jawara nomor satu. Lo jawara nomor satu. Iya bang. Eh bang, kembang sepatu merah jambu robek satu, tolong jahitin. Kalau abang jawara nomor satu, hari bakal gua habisin. Buset, habis habis bang ke Ciki. Lalu buka-bukaan gitu, Bang. Mengapa gue ini? Kalau lo nggak pantas, Po. Lu mau apa? Bang, tong, tong, alang, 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 alang di pinggir jalan. Biar tidak tangan gue bontong, pala gue hilang. Supaya nih, Bang Arif harus duduk di pelaminan. Lo pengen duduk di pelaminan? Iya, Bang. Bangkunya gue patahin. Dia duduk di karpet. Karpetnya gue sobek-sobek. Duduk di ubin. Ubinnya gue hancurin. Dia orang. Mengapa dia ini bukan lu? Eh bang, ada bekicot warna hitam, jangan banyak bacot, mari kita berantem. Eh bang, berantem. Bacot! Ini kalau main ya sibuk di rumah. Dibayar bang, mau dibayar. Eh, kalau gitu. Ya, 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 he, ha, he, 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 he. Ya, he, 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 he. Ada. Bang, ada kata-kata terakhir nggak, Bang? Ada, Bang. Bang. Bang, kalau ada pohon pepaya di tepi sumur, jangan biarin batangnya patah. Kalau udah nggak ada umur, Bang. Mau dipakamin, Bang, di pohon Kalibata. Mati aja banyak kaya lo. Udah kan gua pahlawan, Bang. Apa? Siapa lo? Itu lo kok tahu? Bang, gimana ya, Bang? Jawara lu udah pada kalah, termasuk lu. Tapi ayam mau rombongan udah boleh masuk. Masuk-masuk aja lu, Bang. Eh, Bang, pan lu tahu, Bang? Buat cermek jangan wasinin. Makanya di kandang kude. Saat pertama lu udah penuhin tapi masih ada syarat yang kedua. Oh, jadi masih ada syarat yang kedua, Bang? Ya ada, Bang. Ya udah, Bang, sebutin, Bang. Jangan lama-lama, gue pengen makan. Ini mau masuk pengantin apa lo nih? Gue juga, Bang. Lu juga? Iya, gue lapar. Bang, tukang laksa jualnya malam. Muternya pasar Keranji. Kayak minta abang jangan cuma jago berantem. Eh, pengen dengar abang bisa ngaji. Oh, jadi lo pengen tahu gue bisa ngaji? Mana, Bang? Bang, tunggu ketan jadi uling. Tapi bertahun-tahun ayo kampung ayo bisa ngaji. Lagu yang abang minta ya, Boy. Mana gue pengen denger?